Sebelum kita pergi ke parable Jesus di Matius 25, kita akan berdoa dahulu. Kita minta set berdoa. Amin. Matius 25 ayat 1 sampai 13. Oke, kita minta Angel baca ayat 1 sampai 13. Pada waktu itu, hal kerajaan syurga seumpama 10 gadis yang mengambil pelitanya dan pergi menyongsong mempelai laki-laki. 5 di antaranya bodoh dan 5 bijaksana. Gadis-gadis yang bodoh itu membawa pelitanya tetapi tidak membawa minyak. Sedangkan gadis-gadis yang bijaksana itu membawa pelitanya dan juga minyak dalam budi-budi mereka. Tetapi kerana mempelai itu lama tidak datang juga, mengantuklah mereka semua lalu tertidur. Pada waktu tengah malam terdengarlah suara orang berseru, mempelai datang, songsonglah dia. Gadis-gadis itu pun bangun semuanya lalu membereskan pelita mereka. Gadis-gadis yang bodoh berkata kepada gadis-gadis yang bijaksana, "Berikanlah kami sedikit dari minyakmu itu, sebab pelita kami hampir padam." Tetapi jawab gadis-gadis yang bijaksana itu, tidak cukup untuk kami dan untuk kamu. Lebih baik kamu pergi kepada penjual minyak dan beli di situ. Akan tetapi, waktu mereka sedang pergi untuk membelinya, datanglah mempelai itu dan mereka yang telah siap sedia masuk bersama-sama dengan dia ke ruang perjamuan kawin, lalu pintu ditutup. Kemudian datang juga gadis-gadis yang lain itu dan berkata, "Tuan, Tuan, bukakanlah kami pintu." Tetapi ia menjawab, "Aku berkata kepadamu, sesungguhnya aku tidak mengenal kamu. Karena itu, berjaga-jagalah, sebab kamu tidak tahu akan hari maupun akan saatnya." Oke, terima kasih Angel. Dan kepada kita semua, saya tanya satu soalan. Parable ini mengisahkan pasal apa? Parable ini mengisahkan pasal apa, Ustaz? Berkaitan dengan apa? Iyalah 5 orang. Tapi tujuan dia ceritakan parable ini adalah menceritakan pasal apa? Kita lihat ayat 13. Daripada ayat itu beritahu saya, parable ini adalah pasal apa? Kedatangan Yesus. Nah, ayat 13 beritahu kita apa? Tadi ayat 13 beritahu kita apa pasal kedatangan Yesus. Boy, ayat itu berita apa? Pasal kedatangan Yesus, ayat 13. Beritahu yang kedatangan Yesus itu ada seorang beritahu. Kita tak tahu jam, kita tak tahu masa. Tak seorang pun tahu bila Yesus datang. Oke, itu poin pertama.
Oke, sekarang kita pergi ke perumpamaan. Ya, pasal perkawinan. Dan untuk kita memahami parabel itu, kita harus memahami perkawinan di zaman Yesus dahulu. Perkawinan di zaman mereka adalah seperti ini. Mula-mula, beberapa bulan sebelum mereka kawin, mereka ada bertunang. Lepas bertunang, beberapa bulan lepas itu mereka akan kawin. Mungkin seperti kita sekarang kawin di rumah semayang, dan malam itu ada pesta. Adapun beberapa hari lepas perkawinan di rumah semayang, mereka ada pesta. Dan cara mereka berpesta adalah selalu di waktu malam. Dan cara mereka membuat pesta itu, pengantin lelaki akan membawa pengantin perempuan dan mereka akan bawa pergi ke rumah pengantin lelaki. Dan apabila hampir di rumah pengantin lelaki, ada penyambut tetamu siap dengan lampu-lampu mereka menunggu di tepi jalan. Itulah tugas 10 orang gadis. Oke. Dan Yesus menceritakan tentang perkawinan itu. Pada malam itu mereka mengadakan pesta. Nah, kamu tahu perkawinan yang Yesus ceritakannya semua ya sebatak kena. Mula-mula apa? Mula pengantin lelaki lambat. Bukan lambat sahaja, berjam-jam lambat. Yang serba salah itu sampai orang yang menyambut tetamu itu. Dan sampai ke mereka yang tunggu itu kehabisan minyak. Dan sampai ke terpaksa mereka, separuh dari mereka terpaksa pergi ke kedai untuk cari minyak. Dan kamu tahu apa yang terjadi lepas itu? Apabila mereka pergi mencari minyak, apa yang terjadi? Tiba-tiba dalam perjalanan mereka pergi mencari minyak, pengantin lelaki datang. Dan 5 orang ini pergi mencari beli minyak, pengantin lelaki sudah tiba. Dan satu seruan, pengantin lelaki telah tiba, mari kita menyambut dia. Dan orang, bukan, salah. Tiba-tiba ada seruan, pengantin lelaki tiba. Dan mereka yang menyambut tetamu semua 10 orang yang angkat. Dan mau pasang lampu kan, pelita. Tapi yang 5 orang tak ada minyak. Tak ada space, sebab pengantin lelaki lambat datang. Tapi dia pun menyala sampai pada habis minyak. Semua habis minyak, tetapi ada 5 yang lain ada spare minyak. Mereka salin minyak. Dan 5 yang lain berkata, boleh kongsikan minyak. Tak boleh. Apabila dikongsikan, mereka sendiri pun tak cukup. Terpaksa 5 orang ini pergi ke kedai untuk mencari minyak. Dan penjalan pergi mencari minyak, tibalah pengantin lelaki. Dan mereka pun masuk. Dan apa terjadi kepada pintu? Apa terjadi kepada pintu rumah pengantin lelaki? Setelah mereka masuk semua. Kalau tutup, oke. Ini lebih, ya. Dia tertutup dan dikunci. Oke.
Apabila kita dengar pintu dikunci, apa yang kita ingat? Apa yang kita rasa? Apa yang kita fikir? Nanti, apa yang kamu fikir? Tak boleh masuk. Pintu apa itu? Kalau pintu masuk ke perintah surga. Tetapi, bolehkah pintu surga itu ditutup? Sekarang bagaimana? Sekarang, saat ini, 7 hari bulan Oktober. Adakah yang buka atau tutup? Open wide. Terbuka luas. Oke. Tetapi dengar sini ya. Sudah sekian lama sudah pintu yang terbuka luas. Sudah sekian lama pintu yang terbuka luas. Hari ini masih terbuka luas. Esok mungkin terbuka luas. Tetapi satu hari nanti pintu itu akan ditutup dan dikunci. Apabila pintu dikunci, orang tak boleh masuk. Oke, ingat pintu surga satu hari nanti akan dikunci. Oke, Bible itu beritahu kita pintu surga satu hari nanti akan ditutup dan dikunci. Seperti pintu ke Bandung Bahtera Nuah. Apabila pintu Bahtera itu tertutup, orang di luar tak boleh masuk dan mereka akan mati. Oke? Oke, sekarang kita pergi ke 10 gadis ya. 10 gadis. Kalau saya beritahu kamu, lihat boy, ada 10 gadis di sana. Yang mana satu bijak, yang mana satu cerdik. Kamu tahu? Macam mana kamu tahu? Saya tanya saya ada 10 gadis di sana. Kalau saya beritahu tanya kamu, yang mana satu yang bijak, yang mana satu yang bodoh, kamu tahu kan? Saya tanya gitu, kalau ada 10 gadis di sana, dan saya tanya kamu, yang mana satu bijak, yang mana satu bodoh, kamu tahu kan? Kalau saya jadi bridegroom. Ya, yang sebelum bridegroom itu datang kan, mereka sedang menunggu kan, dan andai katalah kamu ada di sana, kamu lihat mereka, kamu tahu yang mana 5 bodoh, yang mana 5 yang bijak? Atau atik lah. Bodoh sorry. Oke. Andai katalah ada seorang macam tu. Kamu boleh pikir, boleh kamu kata dia bodoh? Kalau seorang ya, kalau seorang lagi dia muka macam boring, tunggu, kamu boleh kata dia bodoh? Boy, tadi kamu kata kamu tahu yang mana bodoh, yang kamu mana cerdik. Macam mana kamu tahu? Tahu bila sedia
Bukan kamu lihat saja. Kamu lihat macam itu. Kamu tahu membezakan. Sama saya semua. Tahu. Macam mana kamu membezakannya? Seorang dia muka macam ngantuk-ngantuk dan bodoh kan? Coba bikin. Set. Macam mana kamu Semua sama. dapat? Boy, apa pendapat kamu? Kamu mesti kata kamu dapat bezakan? Coba kamu mau ubah pendirian. Lihat macam tu saja. Jadi kalau masuk surga pun orang yang kafir itu boleh jadi masuk surga. Boy, setuju kan? Kamu lihat macam tu, ada 10 orang. Pas dapat kamu tahu, lihat macam tu. Oh, ini 5 bodoh. Ini 5 pandai. Tahu kan? Tinggal aja. Okay. First, variable tu beritahu kita ni. Tengok dari luaran, kita tak dapat membezakan. Okay? Tak dapat membezakan. Semua pakai baju putih, semua ada lampu, semua ada minyak. Okay? Semua. Lihat lah. Semua mereka dijemput. Dan semua mereka menunggu. Okay? Semua mereka dijemput. Semua mereka menunggu. Semua ada lampu. Semua lampu yang menyala. Kan? Apa lagi? Semua 10-10-nya ingin, tak sabar-sabar menunggu pengantin lelaki. Semua 10-10 ingin melihat Jesus. Ingin menunggu Jesus. Semua ya berada di tempat yang betul. Semua ya berada pada malam yang betul. Okay. Semua mereka ingin masuk ke pesta ya. Ingin masuk ke syurga ya. Semua mereka tertidur. Betul tak? Ya? Betul tak? Semua mereka tertidur. Benar. Enggak. Semua mereka tidur kan? Adapun yang bodoh tidak tidur. Ya kan? Yang Semua 5 mereka ngantuk, tidak semua tidur. ya kan? Kita Semua lihat lagi. mereka penat. Cek. Mungkin saya silap. Semua mereka penat. Oke. Semua mereka penat. Semua mereka tidur. Semua mereka penat. Semua tidur. Semua penat. Nanti nih. Semua tidur. Semua penat. Semua tidur. Semua terbangun apabila orang berkata, pengantin lelaki dah tiba. Semua 10 bangun. Semua seolah-olah tak sabar-sabar menunggu pengantin lelaki. Jadi tak ada beza. Kamu lihat macam tu, tak ada beza. Kamu mau kata itu yang muka boring itu adalah yang bodoh. Itu muka yang tak serius itu, tak fokus itu yang bodoh. Tak dapat membezakan. Kamu pergi ke gereja, kamu tahu siapa yang boleh naik, siapa yang tak naik. Kita tak tahu.
Driver itu beritahu kita semua orang sama. Kamu tak dapat menilai dari luaran. Dari dalam. Oke, soalan kedua. Pengantin lelaki yang lambat. Kenapa? Iya. Kenapa yang lambat? Hati. Mungkin biro. Baju tak tahu mana. Mungkin. Saya Mungkin, kenapa yang lambat? mungkin ini sebagai mungkin Mengikut ayat Anda diberitahu. mungkin itu ialah satu perkumpulan. Adakah ayat itu bagi tahu kita kenapa yang lambat? Tetapi dia adakah boy? Dan Adakah ayat itu beritahu kita kenapa sebab yang lambat? Tak ada. Okey, tetapi kamu, dia tak ada beritahu kita. Tetapi kamu lihat di sini, dia jauh lambat sampai ke tengah malam. Program yang seharusnya bermula pukul 7 terpaksa dia datang pukul 12. Okey, contohnya kita buat K group kita bermula pukul 7. Pukul 8 orang yang beri sharing belum datang. Pukul 9 belum datang. Pukul 10 belum datang, apa yang kamu buat? Balik. Dia pukul 12 datang. Kalau ikut-ikutnya, dia sepatutnya dia ada kata, kita batal saja, kita postpone pergi hari esok. Kan? Sudah lambat. Tetapi kamu perhati sesuatu. Dia tak postpone. Kan? Dia terus masuk dan mereka mulakan pesta. Pintu tutup, walaupun dia lambat, dia masuk dan mulakan pesta. Ini beritahu kita bahwa pesta itu tak boleh dipospon. Pesta itu sangat penting dan pengantin lelaki itu lambat sebab ada hal yang penting. Tetapi kerana pesta itu sangat penting, dia datang, dia terus start program itu walaupun tengah malam. Okay? Walaupun dia tengah malam. Oke, jadi agak-agak ya. Kalau kita tahu pengantin lelaki adalah Jesus, apa sebab dia lambat? menunggu dari Yang kamu mau kata tadi? ada dia. Menunggu kita sebab kita tak ready. Mungkin itu sebab yang paling penting, yang paling sesuai. Kita belum ready. Oke, dia menunggu dan menunggu untuk orang lain belum tahu. Yang tahu ini 10 orang gadis ini. Mereka semua anggota gereja. Kenapa kita tahu mereka anggota gereja? Sebab mereka sedang menunggu Jesus. Mereka tahu Jesus akan datang. Mereka menunggu. Tapi orang di luar yang belum tahu. Jesus belum datang sebab orang lain belum tahu. Oke. Tetapi kamu lihat yang bijak dengan yang bodoh, apa beza mereka? Apa beza mereka? Yang bijak dengan yang bodoh.
Bersedia. Dalam bijak bersedia. Bersedia apa? Apa-apa. Macam bersedia friendly. Berburu kurang bersedia. Iya. Oke, kamu lihat cerita itu. Mereka bersedia dengan apa? Space. Dengan iman. Spare minyak. Spare minyak. Oke, saya tanya kamu satu soalan lagi. Minyak yang melambangkan apa? Itu yang penting. Holy Spirit. Oke. Kita semua anggota gereja harus ada Holy Spirit. Iman. harus ada kan minyak itu Holy Spirit. Jadi semua kita harus ada apa? Holy Spirit yang cukup. yang lebih, yang cukup. Yang cukup. Semua ada Holy Spirit, tetapi separuh mereka tak cukup. Oke, dan separuh lagi ada lebih. Oke, cerita ini mengingatkan kita pengunjung dunia, kita perlukan Holy Spirit yang lebih. Kenapa? Kenapa kita perlukan Holy Spirit yang lebih? Good. Kenapa kita perlu Holy Spirit yang lebih? Supaya kita selamat. Supaya mati. Selamat. Supaya kita bisa sediakan payung. Sediakan bagaikan melupakan kita. Oke, kita lihat ke Angel, lupa kamu. Kita buka ke satu ayat pasal penghujung dunia. 1 Timotius bagi 4 ayat 1. 1 Timotius bagi 4 ayat 1. Angel, kamu baca. 1 Timotius bagi 4 ayat 1. Tetapi Roh dengan tegas mengatakan bahawa di waktu-waktu kemudian ada orang yang akan murtad lalu mengikuti roh-roh penyesat dan ajaran setan-setan. Di kemudian hari, ayat itu beritahu, pada penghujung dunia, di kemudian hari, orang-orang akan meninggalkan iman mereka dan apa? Boy. Dan mengikuti roh-roh yang menyesat. Okay? Orang-orang akan meninggalkan iman mereka pada penghujung dunia di kemudian hari. Oke, kita semua dah tahu ada iman, tetapi di kemudian hari ramai orang akan tinggalkan iman kita. Jadi kita perlu iman yang lebih, Roh Kudus yang lebih untuk kita berdiri teguh. Okay? Sebab syaitan akan mencuba sedaya upaya untuk menyesat orang. Kalau boleh, orang yang dipilih pun akan disesat. Okay? Kita sangat-sangat perlukan Roh Suci yang lebih
roh suci yang lebih. Oke. Di setiap gereja, Angel, di setiap gereja, contohnya di gereja kamu kan, ataupun di gereja kami, ada dua kumpulan orang. Ada dua kumpulan orang. Satu kumpulan ada dua kumpulan orang. Dan dua kumpulan ini kamu tak dapat membezakannya. Dari luaran nampak sama. Tetapi hati dua kumpulan ini, satu kumpulan sudah diubah sepenuhnya. Satu kumpulan lagi belum diubah sepenuhnya. Dan bukan semua orang pergi ke gereja dengan tujuan yang sama. Oke, beri saya sebab kenapa orang pergi ke gereja. Satu sebab. Contohnya lah, tiap-tiap hari Sabat pergi ke gereja. Kenapa? Kenapa kamu pergi ke gereja? Lebih lagi. Ya, tetapi tak semua orang macam tu. Kalau kamu tanya yang lain, ada yang berkata, saya pergi ke gereja sebab ibu bapa saya bawa saya. Ada kan, baik. Ada yang pergi ke gereja sebab boring di rumah. Kan? Di rumah. Mak bapak pun tak suruh on TV. Boring, bagus pergi ke gereja. Ada yang pergi ke gereja sebab mau jumpa kawan. Ada kan? Ada yang apa lagi sebab? Ya. Yang tak patut lah. Jumpa kawan, boring di rumah, mak bapak paksa, apalagi sebab saya. Saya contoh. Angel, bagi satu sebab yang tak patut, yang tak patut lah, kenapa orang pergi ke gereja. Ada yang pergi sebab ibu bapa memaksa, ada yang pergi sebab mau jumpa kawan, ada yang pergi sebab tak tahu. ada yang pergi sebab mau suka dengan muzik, pergi sebab mau main gitar, mau main drumnya. Ada yang pergi sebab untuk membantah. kalau tak pergi rasa bersalah. Ada yang pergi sebab mau tunjuk-tunjuk kepada jiran mereka tu alim saja. Semua sebab itu tak menjamin kita masuk. Okay. Pergi ke gereja bagus, tetapi kamu pergi ke Kristus lebih bagus. Okay. Pergi ke gereja bagus, tetapi kamu pergi ke Yesus Kristus lebih bagus. Kamu pergi ke gereja bagus, tetapi kalau apabila kamu pergi untuk berjumpa dengan Yesus Kristus, itu lebih bagus. Dibaptize, bagus kan? Tetapi lebih bagus dilahirkan sekali lagi. Kita baptize bagus, tetapi apa?
Yang lebih penting lagi, hati kita seolah-olah dilahirkan sekali lagi. Perubahan yang begitu ketara sehingga kita kata kita dilahirkan sekali lagi. Kita beri duit kepada gereja, bagus kata? Bagus, tetapi yang lebih bagus adalah beri apa? Beri Angel, kita beri duit ke gereja, bagus. Tetapi yang lebih bagus kita beri apa? Very. Tak tahu. Kita beri duit memang bagus, tetapi kita beri hati kita, hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan, itu lebih bagus. Oke? Dan inilah yang membezakan dua kumpulan orang ini, yang bodoh dengan yang bijak. Dan satu lagi, poin yang kita boleh ambil dari perumpamaan ini adalah kita tak boleh pinjam. Bukan kita tak boleh pinjam. Pinjam apa, Sen? Cerita itu, mereka mau pinjam apa? Ya, kita tak boleh berkongsi minyak. Kita tak boleh berkongsi iman kita. Coba fikir, coba imagine. Coba imagine, Angel, kita sudah tiba di surga dan di pintu surga malaikat tanya kita, malaikat tahan kita dan malaikat kata, kenapa saya harus izin benarkan kamu masuk? Dan kamu kata, benarkan saya masuk sebab mak saya seorang yang alim. Boleh? Mak kita alim, mak kita setia, mak kita saat setia, dan kita mau masuk sebabkan mak kita setia. Boleh tak? Alim itu setia. Alim itu tak baik, tak setia. Kalau mak kita setia, contohnya Atik tiba di surga dan malaikat di pintu surga Atik tunggu jangan masuk. Kenapa kamu boleh masuk? Dan Atik kata, saya boleh masuk sebab mak saya setia. Boleh kan? Ada apa? Kita tak boleh pinjam. Kita tak boleh apa? Berkongsi. Kita tak boleh berkongsi keimanan kita. Kita tak boleh berkongsi iman kita. Okay? Mereka mau berkongsi niat, kita tak boleh berkongsi iman kita. Okay? Kalau kita tiba di pintu surga, kita kata, izinkan saya masuk. Bapak saya seorang tuai gereja. Boleh kan? Enggak. Apa? Malaikat akan kata, Bapak kamu tuai gereja pun bukan alasan dia dapat masuk. Jadi tuai gereja bukan alasan kamu dapat masuk. Dan tambah lagi, kalau kamu anak tuai gereja pun kamu tak boleh gunakan alasan itu. Iman tak boleh dipinjam. Seperti minyaknya tak boleh diungsi. Okay. Dan untuk menghadapi penghujung dunia ini, kita harus ada iman yang luar biasa untuk menghadapi penghujung dunia ini. Oke, last. Soalan lastnya. Apa saya dengar soalan last ini? Apa yang dimaksudkan dengan pintu tertutup?
tidak boleh masuk. Pintu surga tutup. Tapi bila itu akan terjadi, Tidak masuk. Sedang perhitungan. bila itu akan terjadi, Angel, pintu itu tertutup bila Tak tahu. dia ada cerita itu melambangkan kedatangan Yesus. Bila pintu surga itu akan tutup, pintu surga itu akan tutup apabila Yesus datang dan kita belum ada minyak kan, dan kita akan tertinggal. Nah, satu kali dan satu, ini ada dua arti. Pintu surga akan tutup apabila Yesus datang. Satu lagi, pintu surga akan tutup apabila kita mati. Apabila kita mati, tak ada peluang untuk buat apa-apa lagi. Apa yang kita telah buat itulah yang akan menentukan kita boleh masuk atau dan yang lebih bahaya, kita tak tahu bila kita akan mati. Tahu Ustaz? Kita tak tahu. Oleh itu, Angel, kita harus sentiasa bersedia dengan iman yang lebih. Supaya bila Yesus datang, kita boleh bersedia untuk masuk ke perintah syurga. Oke. Itu saja yang ingin saya ingin kongsikan. Ada apa-apa soalan? Paham tentang perumpamaan itu? Good. Set. Good. Angel. Faham. Oke, terima kasih. Dan Okay. kita akan tutup. Kita minta boy-boy berdoa. Oke. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di syurga, terima kasih Tuhan karena beserta dan kami pada saat ini. Terima kasih atas parable-Mu yang Kau memberitahu kami kedatangan-Mu tidak seorang pun tahu. Biar kami bersedia dengan iman yang lebih juga. Dan Tuhan, berkatilah pelajaran ini. Berkatilah Uncle yang saya balik rumah sama juga. Dan kami di sini. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin.